Nir malä kɛ nhiam kä nath mi kɔn thi̱n ba ruac mi ba jɛ liŋ. Kä jɛn gua̱a̱th mi ɛn ruac banɛ kui̱ŋ piny, ɛ ruac mi ca lat kumɛ America. Ci kɛn lat ni wä nɛnɛ, ca visa ni ca kɛ bi kam kua̱r South Sudan, ko kɛn lo̱k kɛn wä dee mal derɛ bin rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn ruac dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, go̱r ni wä ji̱n bi jɛ nyuak nath mi kɔ̱kiɛn. Ci kɛ min cia liŋ gua̱a̱th mɛ, ci kumɛ America, cɛ jɛ lat ni wä, cɛ visa ni, kiɛ warɛgani tin la naath jäl kɛ kɛ, cɛ kɛ bi kam nɛy tin kɔn ti la kua̱r rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn lo̱k kɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ci kumɛ America, ramdan ɛ la spokesperson kiɛ ramdan ɛn la lɛr la ka lat Matthew Miller, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci kɛn visa ni, ci kɛn bi kam ji̱ South Sudan, kɛ ɣöö ji̱ South Sudan, ci kɛn go̱r ɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wecdiɛn. Jakɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä South Sudan, jakɛn kɛ kä cuc ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Ca lat ni ɣöö kumɛ America cɛ kua̱r South Sudan kɛnɛ ji̱ dho̱rkiɛn diaal gaatkiɛn, cɛ kɛ bi nhök ɣöö bɛ kɛ ka̱m visa. Visa dan la na jäl kɛ jɛ wä na raar kiɛ jiɛn rɛy wec kä South Sudan bi wä kä America, bi wä kä Australia kiɛ bi wä kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ci America jɛ lat ni ɣöö ci kɛn ɛ lo̱k ɛn tämɛ ɛn ɣöö bi kua̱r in kɔn la kua̱r South Sudan kɛ gaatkiɛn kɛ mɛnkiɛn, ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö bikɛ lɛ ja̱l kɛ visa ni. Bikɛ jal ɛn mi ci kueŋ gui̱i̱n ni South Sudan cɛ thuɔ̱k kɛ ruacdan ca lat kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn itin kɔn tin ca jɛ go̱r nɔ dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn guic kä jɛ. Ɛn kumɛ America diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Duundɛ ɣöö kua̱r in kɔn la kua̱r South Sudan ci kɛn go̱r nɔ dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱c mɔ mi ci kueny gui̱i̱ni cɛ ben kiɛ ci election cɛ ben kiɛ tëëkɛ riɛk mi lɛ rɔɔdɛ la kɛ rɔ̱diɛn a bar ɛ wec bikɛ wä wi̱i̱n tin kɔ̱kiɛn. Ca ku lat ni wä ɛn ɛmɛ ci mi gɔaa kiɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ, ci kumɛ America ji̱ lat inɔ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ kɛ wä nakä kueny gui̱i̱ni kɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ pay wä rɔ̱ ɛn bee. Ci kumɛ America ji̱ lat ni wä thilɛ visa mi ba ka̱m kua̱r kɛ mɛnkiɛn kɛ gaatkiɛn. Kɛ ɣöö ɛ kɛn itin kɔn tin lo̱k kɛ ɣöö bi mal bɛ wä rɛy wec kä South Sudan. Ci kä ruac mɔ ci kɛn lat inɔnɔ. A jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ derɛ jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ɛmɛ dee jɛ liŋ kiɛ derɛ cop gua̱thni tin go̱r kɔn kɛ i̱ derɛ wä thi̱n. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ni ɣöö ji̱n bi notification bell, bi jɛ tuany kä jɛn Nuer Online TV mɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ thok nɛy ti naath bikɛ cua mal a liŋi. Bia tekɛ mal. Bye bye.